Aspirasi warga dalam kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat nang menghadirkan warga Kelurahan Sungai Jingah di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara terbilang variatif, baisukan Sabtu 31 Oktober 2020. Namun tetap nang dikeluhakan masih berkaitan dengan bidang infrastruktur wan persoalan sosial. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Aspirasi warga dalam kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat nang menghadirkan warga Kelurahan Sungai Jingah di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara terbilang variatif, baisukan Sabtu 31 Oktober 2020. Namun tetap nang dikeluhakan masih berkaitan dengan bidang infrastruktur wan persoalan sosial. Bahkan beberapa warga ada nang mempertanyakan terkait ratik nang banyak memenuhi aliran Sungai Gampa, Banjarmasin Utara. Warga berkeinginan adanya bendungan untuk menahan ratik supaya kada masuk ke wilayah sungai. Demikian dipadahkan anggota DPRD Banjarmasin M. Isnaini usai reses di kantor kecamatan nang beralamat di Jalan HKSN Banjarmasin Utara ini. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin ini pun jua menyatakan adanya keluhan warga tentang infrastruktur musola. Warga ingin bangunan musola itu dibuat representatif agar dapat memberikan kenyamanan wayah beribadah. Menurut M. Isnaini, pembangunan infrastruktur musola ini adalah salah satu kewajiban pemerintah kota dalam memberikan kenyamanan wan keamanan pada warga. Kira ini kewajiban dari pemerintah kota juga agar pelaksanaan tentang apa orang beribadah itu bisa terselenggara secara baik. Salah satunya bahwa infrastruktur tentang musala itu bisa apa representatif lah, artinya bisa bagus lah sehingga orang mempunyai kenyamanan, ketenangan dan keamanan terhadap hal-hal lain. Politisi Partai Gerindra ini pun menyatakan, dalam kesempatan ini disampaikan adanya bantuan untuk pengusaha kecil wan menengah dari pemerintah pusat. Bantuan ini tentunya sangat bermanfaat untuk kembali meningkatkan perekonomian nang sempat terpuruk di tengah wabah virus corona ini. Pemerintah kota pun, ujar M. Isnaini, diharapkan turut mengusahakan mengembangkan usaha nang UMKM tekuni secara baik, salah satunya bantuan permodalan. Yang beberapa hal yang merupakan catatan kami setelahnya yang tadi masalah infrastruktur, masalah apa yang ada di lingkungan mereka yang disampaikan secara tertulis oleh mereka yang nantinya akan kita himpun menjadi apa pokok-pokok pikiran dewan yang nanti akan kita sampaikan atau akan kita breakdown dalam kegiatan-kegiatan yang di APBD yang bersama-sama dengan kegiatan SKPD masing-masing dinas.